Deals cyfrinachol. Ysgwyd llawn gyfrinachol. Ti'n fwy o wleidydd na phlismon. Wyt ti'n gwybod pam? Pam golles i'n waith? Pam farwodd Gwen? Pam nes ti cefnogi fe yn lle fi? Wedys di iddo fi sut ti'n sorto fe? Gafodd DCI Matthias i ymchwilio. Gath ei glirio o unrhyw ddrwg weithrediad. Deal gyfrinachol arall. O, gadlon i ddi bethau Iwan. Nad ateb di bopeth yn dy fe. Os gwrs ma dros to nawr. Cartre plant. Y Monterfynach. Ni'n do'n gwybod yna achos yw ateb. Yn stopus di'r archwiliad. O'i ti'n feddwyn? Nes i warchod ti. Ond nhw sy'n neud y siampl ono ti. Nes i amddiffyn di. Ymladd drosto ti. Wy'n gwybod bod ti'n gwato rhywbeth. Wy'n dod ar ôl di. Y ddoen o chi.